Бу күннэргэ Амма улууһугар республикатааҕы эбии үөрэхтээһин педагогтарын маҥнайгы форума буолан ааста. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүн. Амматааҕы Ольга Петровна Иванова-Сидоркевич аатынан оҕо айымньытын дьиэтигэр «Педагогическая гостиная» диэн бырайыак 2008 сылтан үлэлиир. 2010 сыллаахха бу бырайыак чэрчитинэн оҕо айымньытын дьиэтэ Саха Республикатын эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр опорнай тэрилтэ статуһун ылбыта. Бу бырайыак сүрүн сыалынан эдэр педагогтарга методическай көмө уонна саҥа сүрээннэри көрдөөһүн буолар. Бу тэрээһиннэр сүрүн сылларынан эбии үөрэхтээһин педагогтарын бэйэлэрин опыттарын атастаһан, биһиги кэнчээри ыччаппытыгар үүнэн-сайдан тахсалларыгар төһүү күүс буолаллар. Бырайыак чэрчитинэн элбэх араас таһымнаах тэрээһин ыытылынна. Ол курдук, бу икки күннээх бастакы республиканскай форум бырайыак түмүктүүр түһүмэҕинэн буолар. Бу форум эбии үөрэхтээһин педагогтара Амма кыраһыабай сиригэр кэлэммит бэһэ семинар ыыттыбыт, круглый стол ыыттыбыт, эбии курс повышения квалификации буолла. Бүгүн буоллаҕына бу мастер-класстары көрө сылдьабыт, выставка, метод рекомендациялар выставкаларын көрдүбүт. Уонна бэһэ киэһэ биһиэхэ бу Амма Дворец детского творчества коллектива бэйэтэ үчүгэй концеры көрдөрдө. Олус үчүгэйдик тэрийбиттэр. Бу форум тэриллибитин биһи бу маннык эбии үөрэхтээһин киинин педагогтарыгар биһиэхэ олус наада. Бу маннык бэйэбит билсэбит, опыппытынан тастаһарбытыгар уонна инникитин даҕаны маннык форумнар бу ыытылла турдуннар. Бу курдук эбии үөрэхтээһин педагогтара үлэни сынньалаҥ кытта дьүөрэлээн, опыт атастаһан, үлэлээн-хамсаан, дуоһуйа сынньанан тарҕастылар. Онтон тэрийээччилэр «Педагогическая гостиная» бырайыак эдэр специалистэргэ үүнэн-сайдан тахсалларыгар төһүү күүс буолуо диэн эрэнэллэр. Мария Иванова, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма.